Haleluya! Baoq huiqdui dui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Muiqdui dui-eu khofshuif lafkhoer Sanqpaq Miqyaer bidaef-anr laf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nga maeq-aer jir coerni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of jeq, laqkhaq caer-eu jeq, tsofngaer-eu jeq, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq Jarlif tiqdeuv-anr ghoe nae aryamq nymr nymr laer ghaq bif mawf mya arlawr. Ghaq khawf bif sarkir kaq paq-aer ghawqmya jav mya arlawr. Aerkhawf ni aryamq maqza maqdan laer ghae-eu baqdanae, iqnan nar ngamaf gawqjawq paw guiqlanq sharlar-euq mirnae aryamq arcuiv cuiv iza-euq lafkhoer video hmq ngae-anr jeq pyeuf ma. Heqbyaer yawhuiq 12 yawzaq 2 ardanq bae-eu 4 lafkhoer jawr boftaq nga ngeur nar-aq, jan-eu jeq-anr yawbae ngae nae bibyan lar-euq Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq-awq laer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Aqduimaf 2026 lafkhoer daef-anr laf-euq aryamq heu lafkhoer aqgeu ghaq-anr hawtsov-awr nae yawdaef daef nmr arlawr. Aqduimaf aqgeu ghaq-anr hawtsov taq-awr nae yawdaef daef nmr. Buqcaev-anr haw-eu laf, buqsaer-anr haw-eu laf, saqlaq deuq-anr haw-eu laf, committee-anr haw-eu laf, puqcawv-anr haw-eu laf, pyurshuir jav-eu ghaq-anr haw-eu laf, aqgeu ghaq-anr haw nae aqduimaf yawdaef daef nmr. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, jan-eu jeq-anr bibyan lar nya-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awq laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae iqnyir deuq-anr ghaq bif mawf mya. Ngaq-anr ghae taq-awr, khoerghaq-anr ghae taq-awr, aqyuif curdeuq-anr ghae taq-awr, tsawrhaqzaq yawqghaq nav ghaq baq-eu jeq jav-eu mae arlawr. Yawqghaq nav ghaq baq-eu jeq byan-eu taef mae tsawrhaqzaq. Ngar ghaq yawkhav le laer ghaq baq-eu maqanr laer aer-eu ghaq jamaeq myawf-eu mae arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif mawf nya. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr taef hawtsov taq kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr taef maqhawtsov ni, tsawrhaqzaq-anr khoerghaq-anr uicuiv yaghoe dur, heughaq-anr uicuiv yaghoe dur laer tsawrhaq-anr taef haw ngaejawr-aq, ghaq baq lar-eu mae, nuima cawv lar-eu mae arlawr. Nuima cawv-eu jeq ghawqmya tanqpuq-eu mae arlawr. Aqyuif nyir deuq dzeur yaf-euq 2025 khof lafkhoer tiqkhof khof lan daef daeflaf ngae, nuima cawv-eu jeq tanqpuq haw maqlor. Noeqshaq jeq myavbir dov-eu jeq tanqpuq haw maqlor. Nar-eu jeq gawr-eu jeq tanqpuq haw maqlor. Aqcawq nae bikhaeq bikhav-euq tanqpuq haw maqlor. Maqngeur nar aqcawq nae bimuir-euq, aqcawq nae bija bu bija doer-euq tanqpuq yaf maqlor. Maqngeur nar aqcawq nae yawqha uqduq-anr bi lavdzaq-euq, aqcawq nae maershuir bishuir dzaq-euq tanqpuq yaf maqlor. Ngaq nae geu ghae-euq heumyav lafkhoer tiqjeq-aq ya tanqpuq dur-aq aqyuif nyir deuq arlawr. Aqjeq laer ya tanqpuq-eu lawhawr-eu khawf, Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae, aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer 2025-anr nae 2026 lafkhoer sheuq-anr naeqlaf-euq mae arlawr. Haleluya! Miqyaer-euq tsawrmyanr ceuq ciqmanr nae jaceuq kar-eu. Jarlif yawshuif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq-awr yawdaef daef-awq laer, aqduimaf 2026 khof heu tiqkhof khof lan daef davlef ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq kar-eu. Aqmeq. Jarlif yawoer lafkhoer ghae aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Kaqnaq mirkhanq-anr ir-anr keuvlar ngae, pirma deuq dawqma sarjax bawqkeuv baf-anr maeqhu paw ir ngae, dawqma sarjax bawqkeuv-anr hawtsov taq nae ir-awq laer aer-eu mae. Khoerpaw heupaw, khoerghaq-anr heughaq-anr haw laer maqaer-a. Dawqma sarjax bawqkeuv-anr haw nae caw tae laer aer-eu mae. Aqmeq. Khoerlof durni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq dawqma sarjax bawqkeuv-anr hawtsov taq-anr nae ir ngae, Irjirtuv, Yeqlirkor meuq khawf larcaev-anr nae Kaqnaq mirkhanq lar-anr nae jeqbir ya-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Dawqma sarjax bawqkeuv khoer-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aerkeuv mawf-awr, dawqma sarjax bawqkeuv khoer-aq Miqyaer-anr bae aerkeuv mawf-eu mae. Aqjeq mirnae nga, dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer zanrdawq khofdawq anr-eu mae. Dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer maqnar kaqmur anr-eu mae. Dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer uqnae naelar-awr nae aryaev yaevlar-euq aqloq-euq gawqyoeq anr-eu mae. Sharnoeq nar tsawrhaqzaq nae sharnoeq nar tiqjeq-aer yirhuiq paq maqnga. Aerkhawf pirma deuq yabaf-eu mae heu. Aqloq gawqyoeq aryaev yaevlar-euq, bawqnmq nmq lar-euq, maqnar kaqmur hawr-eu zanrdawq khofdawq anr-eu mae. Zanrdawq khofdawq jeq-anr aermawf nga, Miqyaer-euq dawq mae. Maqnar kaqmur jeq-anr aermawf nga, jaq-eu jeq mae arlawr. Khoerlof durni Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, ngar mq-anr nae oe-euq kaqmur ma laer aermawf-eu mae arlawr. Ngar mq-anr nae oe-euq kaqmur ma laer aqyawf aer-eu mae arlawr. Teumirnae kaqmur-aq Sanqpaq Yeqsur-anr aerkeuv mawf-eu mae arlawr. Aqloq gawqyoeq bawqnmq nmq lar-awr nae aryaev yaevle taq-euq Nawmaf mawr maqlor mirtsaq khoertav tsawrhaq tiq ghaq nar-euq gawqyoeq arkhof arlar nae tov khawv laf-euq kov kav-eu pyeuf-eu, guiqcor pyeuf-eu taq-euq, peuq-eu keuvlar-euq, khaeq-eu keuvlar-euq, bawqnmq nmq lar nae aryaev yaevlar-euq mawr haw maqlor. Tiq ghaq maqmawr-aq. Aerkhawf mirtsaq khoertav tiq hmq pyeuf yaf de. Aqloq gawqyoeq bawqnmq nmq lar nae aryaev yaevlar-euq mae. Aqjeq-anr aerkeuv mawf nga, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ghofdaef lar-eu yawsanr mae laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqcawq nae bi diq saef khawf, aqcawq bi taf saef khawf, duqpanq-anr smq nan byan nar ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf nae aqdui-anr bae mrnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr teugar ghoe nar, aqdui iqbax buq-ir-eu mae. Aqmeq. Aqdui naef saqdaq lar nae buq-ir-eu mae. Aqduimaf siqbur lanma ir-eu maqpar lof-a. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqduimaf yawshaq-eu dawrtsawrhaq pyeuflar-eu mae. Tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-eu mae lawq. Haleluya. Miqyaer-anr jaceuq ma. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer sharnoeq ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, mirtsaqzaq dawqtawvluf gharduq iqbax pidzae-euq khoer-aq, aqdir aqma ngeur mae de nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir ngae, mirtsaqzaq dawqtawvluf iqbax aqyawf nae pidzae jir-euq mae. Aqyawf duqpanq-anr nae smq nan byan nar ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf aqduimaf iqbax bibuq-ir ni, aqduimaf naef saqdaq laf-anr nae bibuq-ir ni, aqduimaf siqbur lanma nae bibuq-ir ni aqyawf nae mrnaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq laf-euq gar manr dawq nar, taqkaq Yeqsur pyur paev dae caerzu lawqghof yawqleq jancoer nar, kakhof jeq-anr za-euq mae. Buq-ir-eu jeq ya-euq mae. Yawtsaq dawrtsawrhaq pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Yorhaq yawhuiq 1 12-anr jawr boftaq nga. Aerkhawf aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khargeuf-eu tsawrhaq, aqyawf baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer boftaq-euq mae. Iqnan tsawrhaq tiq ghaq nar, Yeqsur-anr jan nar kakhof jeq-anr za mae. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar. Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr nae paer ya laejae siq laer aer jir jawr-a siq. Iqnan gar maeqluf mae aqcawq myav ghaq lawr. Aerkhawf yawqha jan yawqha nga lawr la. Aerkhawf Jarlif lafkhoer aqtov maqngeur-a. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khargeuf-eu tsawrhaq, aqyawf baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer boftaq-euq mae. Mirtsaq tiqsiq siqlanq-anr bae-euq-aq, mirtsaq tiqsiq siqlanq taef-aer mr-eu mq-anr bae-euq-aq, mirtsaq boeqboeq lulu yawqjeq navluf-anr bae-euq, aqguir nanrma bala yawqjeq navluf-anr bae-euq, yawsanr Aqda Miqyaer-euq zaq tiq ghaq ya pyeuflar aer-eu ghaq arnavni guiqlanq huiq nga. Manqdawq nae aernar, baelar-eu miqgaqlaq shir daef laer, baelar-eu taqbor shir daef laer, baelar-eu aqcawq shir daef laer, arlawq arnav-aer arpoeq baw nga, arnav-aer guiqlanq baw nga, arlawq Miqyaer-euq zaq ya pyeuf lawr la. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq zaq ya pyeuf ha guiqlanq huiqdui dui mae nyir deuq. Teumirnae dzerzaq tiq khof lan Miqyaer aqdui-anr sheuqghae laf-awr, 2026 khof shuif lafkhoer aqduimaf-anr sheuq-anr naeqlaf nga lawr. Teumirnae laqkhaq caer tavni Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq nae yawdaef daef kar-euq. Saqlaq-anr haw, buqcaev-anr haw, buqsaer-anr haw, buqcawv-anr haw, kawvmiqtiv-anr haw, ghaq baq lar-eu mae. Aqyawfmaf-anr ghaq baq jeq ghawqmya jav mae. Aerkhawf aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq kar-euq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr le ngaejawr-aq, noeqtsov taq-euq panrdaq-iq laer nga ma nar, aqkaq nar arpyar laer nga nae, arpyar-anr bae lekeuv-eu mae lawq. Panrdaq-iq ghawq yar-awr miq aqma baq bae. Aqmeq. Teumirnae gaq nyir deuq-anr ghaq bifmawf-a heu ma de. Aqdui-euq daefzir lafkhoer, 2026 khof lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq nae yawdaef daef kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-anr sheuqghae yawsanr pyeuf mae. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.